Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Kagita Sofia Putri Humaira. Mohon maaf Pak, izinkan saya bertanya-tanya tentang cara merawat kucing Anggora. Satu, Pak, bagaimana cara merawat kucing Anggora? Merawat kucing Anggora itu nggak mudah. Satu, harus ada kandang yang besar. Terus kita harus juga menyayangi hewan. Yang kedua, rajin menyisir bulunya. Terus rajin memotong kukunya. Rajin juga untuk memandikan, memberi makan yang bergizi, dan juga rutin membawa kucing ke dokter hewan. Dua, Pak, bagaimana cara membersihkan kandang kucing Anggora? Kandang kucing Anggora itu harus selalu bersih. Cara membersihkannya yaitu satu, tempat makan dan minumnya yang dibersihkan sehingga tidak terdapat kuman dan bakteri. Setelah kandang kosong bisa dicuci dengan air mengalir dan juga nantinya terakhir bisa disemprotkan disinfektan untuk membunuh kuman dan bakteri yang ada di dalam kandang tersebut. Tiga, Pak, bagaimana cara memberi makan kucing Anggora? Kucing Anggora mulai dari yang kecil itu porsi makanannya bisa 2-3 kali. Kalau yang sudah besar biasanya 1 atau 2 kali, dan itu harus ditentukan waktunya masing-masing sehingga kucingnya tidak terlalu kegemukan. Empat, Pak, bagaimana cara menyikat bulu kucing Anggora? Satu, siapkan dulu peralatannya. Yang kedua, kucing digendong supaya kucing tenang. Yang ketiga, mulai sisir bulunya dari kepala ke bagian belakang. Dan yang terakhir adalah menyisir bagian dada. Setelah itu, dilap bagian tubuh kucing secara keseluruhan untuk menghilangkan bulu-bulu yang rontok. Lima, Pak, bagaimana cara memandikan kucing Anggora? Memandikan kucing Anggora, satu, bawa kucing ke tempat mandi yang telah disiapkan. Setelah itu basahi tubuh kucing dan gunakan sampo khusus untuk kucing tersebut. Bilas tubuh kucing hingga bersih. Setelah itu bersihkan wajahnya. Dan yang terakhir, keringkan tubuh kucing menggunakan handuk yang khusus. Pak, bagaimana cara memotong kuku kucing Anggora? Cara memotong kucing Anggora yang benar, satu, sediakan dulu gunting khusus untuk kucing. Yang kedua, tenangkan kucing dulu sambil digendong. Yang ketiga, tekan bantalan kaki kucing sehingga mudah untuk memotong kukunya. Keempat, potong kuku kucing secara vertikal dari atas ke bawah. Dan yang kelima, potong bagian kuku yang tipis saja. Itu semua untuk cara merawat kucing Anggora.